My people, e don red again o, no be small matter, no be small gbege o, my people. Italian First Lady, sorry guys, Africa Italian First Lady don come outside, come chook mouth put for the matter wey dey trend for social media about Iye King and Queen Ritoto. Hey, my people, e say Queen Ritoto don go wake Iye King come out o, Jesus, yeah. Oh, so gone live o, oh, so gone live o, hey, Òkú Iye King má gbé o, according to the way Italian Africa German First Lady, Italian, I say Italian Africa German First Lady, I don mix all of them. Africa Italian First Lady don come outside o. Hey, e say why Rita go wake Iye King? E say wetin she dey find, she go see am. Only ebuluku gwalo kpukpe oga mi o. My people, na another one we come dey now again o. Dem say Osogan don wake up, my people. Hey, the leader don lead, other people follow. Hey, wey e don retire. E don begin dey chop e pension money. Hey, dem don call am for work again. Who I dey talk? Dem say na Iye King na be her name. The second name na im dem dey call the leader that lead, other people follow. The other name wey Africa Italian First Lady call am say na im dem dey call am, e say na Esubusugu. Una know say Esubusugu, egbo wo mo wo, but egi ejeke, egi eyu hunera we egi. Oh my God, my people, this Osogan wey you come outside, so how we wan do am, my people? Na wow, saga. Hey, Iye King don finally fall out, my people. Hey, dem say who go win this saga for this WW ring? So we no need that one, my people. We be one. We be one. Make we forget this hailing, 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 hailing. Iye King na our own. Queen Rita na our own. Everybody na our own. You understand? We are from Nigeria and we are from Edo State. My people, good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. How you are doing? My people, please, if you are just watching for the very first time, kindly subscribe on your notification bell so that anytime wey this kind ogbonge saga dey for town, you go pick am for my station so that make you watch am. Please help me to share this video, give it a thumbs up. To my new subscriber, I love you guys so, so much. I'm seeing your handwork in my channel. God bless you all. And to my returnees, how you all know, you are always welcome. Thank you for your support. Na so we see the matter for today, my people. Hey, Africa Italian First Lady say Queen Rita no go fit go buy ebebare wey she dey sell again. Why? Because e say Sugu Sugu don wake up. Hey, hey, hey. Imagine name wey dem give somebody na wow. Why una go dey just dey call Iye King Sugu Sugu? Abeg, make una forget all those names. Me, I no come cut my tongue. You understand? So Iye King, the leader, na other people follow. She don pick up her job, her professional job. Hey, dem say she be the queen of saga. According to Izzy Ogbede, e get name wey e call Iye King. Hey, my people. E say Iye King na the, I don forget how e take talk am. The lead of a ring, I no know as e take talk am, my people. The Lord of the Ring. Hey, e say Iye King na the Lord of the Ring o, 2022. Dem say this saga go too hot o. Na this one dem dey call No be omori egba you do get mero e. No be omori egba you do get mero e. Abeg, my Edo people, make una cool down. Make una rest una temper, abeg. So, my people, make we no hate them. Make we dey pray for them because they be our brothers, they be our sisters. We love you and we pray make this saga end. So I no go too take for this video. I will just leave the video for una, make una watch the full episode. Abeg, people wey dey watch, wey dey comment, make una dey pray for our Edo people. You understand? Because everything na legberi. So God bless everyone in the house. So I just say make I just quickly just deliver this video, give una the way Italian First Lady take talk am. Say why Rita go go wake Iye King, the leader that other people follow. You no know say Iye King bin don retire. You no know say na pension money Iyeki become take dey enjoy herself na. Now na Iyeki don, dem don employ Iyeki again. He say make Rita wait for the one wey she call for. My people, na Rita wey kill Iyeki. Na he give Iyeki job again. Because according to way Italian First Lady take talk am, he say this new saga, Iyeki need to buy new car for Rita head. Hey, hey, my people. Eh? Na wow, money dey this saga o. But you know what? Bringing our family out to this kind disgrace, you know what? If na this kind work, you know what, my people. Okay o, make I leave una, make una enjoy the full episode from our beautiful Edo sister, Africa Italian First Lady. Love you all. See you guys in my next video. Cheers. Abeg o, make una share this video for me o. Before I go share una, show una wetin I want to celebrate. Make I dance. Make me nwa. Me fie kebere normal ja. Kebere normal se. Ikebere no take nonsense. If you get it, I know. Share this video, please. As you just dey come, share this video. Me sef, I dey try to share. Thank you, my darling. Thank you, my darling. Me auntie Wele Tagumeka Duona Fone. If you like, you go ahead. You can pay. He pay them all. He pay them all. He pay them all. He pay them all. He pay them. I thought say I go celebrate them. If he answer, time they celebrate. He dey pay. Share this video. Share this video. Urukpa ye ye doyo. Urukpo salopo ye ye doyo. Share this video. Gume kpi huani ya. Gume fiegi kebele ne fiegi. Urukpa ne fiegi adoyo. Esaga weha. Uwe ate lo ifan. Gego de. Ege adoyo. E tubu we gwari saga. Gego de. Ga kpono na go. Ga kpi huana. Urukpa ne fiegi adoyo. Urukpa salobua. Hey! Ew! Rukwa salabra. Ana bona. Ege doyo. Awana wana. Sugu sugu e ma o e. E sugu sugu ateta. E aye mi uda we ma o e. E sugu sugu wo ma o e ala die bu o wi e die nu e. Owu ni owu jo e. Adeho, ọwa ame we no to we ki demi ro pa yo. Ọwa ame we no to wo ma de saga yo we gbin we to hun e saga. Owi e tie na we nu do hun e ni. Gbogo mese, my people. Oh, so you see my boy. Etego, etego. Owe arene. Owu hun, owu jo. Yemi undan. Ado hun. Eve na we no teru. Eve na we no teru. Ewo te wa wande. Ekwesugiye. Umozogbe Goliath. Ekwesugiye. Umozogbe Goliath. Goliath no red sagbone. Okay, my people. Una good afternoon. Abeg, make una help me share this video. Help me share this video. It's very important for me because I made video some months ago talk about these two women wey just start saga. So I beg them and plead them, make dem start saga. I can also promise myself say if they start saga, me, I go celebrate. I am here today to celebrate their saga. Okay? Before I want celebrate their saga, I want read caption wey one of them put, wey write, put, wey take come out for am. Ragazzi, io vi sento. Okay, oh. Make I try read down whether I go fit. Pay attention for wetin I go dey call their name wey dey give each other. Anyhow, I go on. I wan read wetin Sugusugu write. E wo tie Sugusugu. Uhun ni wejwe. O kpokpu e. O loho we. Where is Sugusugu hin? Okay. She say, I say ignore every other presenters. Rita, the, I no wan talk the wetin write for there. Call me for fight after insulting my dead parents. Okay? And children, and come still call her madman wife. He said, finally, she just come out now. Come answer Rita, the Ayemi Hunter. He said she don come out now. Finally, come do the saga with her. Come answer am. My lady Monica, aka the Sugusugu, you are very welcome. I must be celebrate you today. Me, I am happy as you celebrate am. For your video, you say for the past 2 years, no presenter, nobody wey say, e go talk say they no hear am. Ime hon, I wasn't even presenter then. Even the writer, the commenter, the looker, they hear am. Wey dey zolo you, wey dey pinch you. Everybody hear am. Nobody wey go say they no hear am. They hear am. So you are highly welcome. Highly welcome. You are highly welcome on your highly position to lohora and to no alara gie ohunia gie je ohunia gie. You are highly welcome. And you will become a sugusugu that is very strong. That no any catapult, no hear till if you wear or agele logoi. So before I will go further, I want to show una. Make I first break the, make I first burst the champagne, and before we go celebrate, before we go start to dey talk am, okay? Please share this video. I be think say I no get drink for house, my people. Ime wa celebrate. If you like, you pour angry head. May you go reach your papa house. May you go reach your mama house. Me, first lady, e no concern me. The time wey Rita Yemi Undan dey zolo am well, whether you die o, or your family come resurrect again o, mema hen. So, I no know the one wey I wan burst for inside. Make I dey show una. He a Ferrari no ga. Imo ema. Ime don na ga salokwa. Don na ga gbeye ezona. No wa we mi ro peru we ni gie ma wa. Wa bege e. Oga mehi. Okwu ono tere, omwese. Ya gbongo na yeri tahu. Ya celebrating yere Monica to this saga. I am very happy. Ẹyin náà bí àwọn ọmọ mi. Oh, see this one, oh, Remy Martin. Ọ̀nà náà yan. Italy, eri màmá ẹ̀. Okay? Níbẹ̀ gẹ̀ ẹ́ mà wà, náà wé fake, you know. Make dem dey put the red head, ne red head dey gbiyan. Oh, oga gona hin, ye no mo se. Oye, oye kulere ne. Ẹyin náà bí àwọn ọmọ náà, they dey guy gbé wọn náà. Ya celebrate. Esugusugu la wowo, when ya celebrate wana. Egi eju hun ni agie. Wakpo pese. Sugusugu, my sister. Ẹyin náà bí àwọn ọmọ mi, ọ̀nà ẹ̀ ní. Ẹyin náà bí àwọn ọ̀nà wò wá. Ọ̀nà náà, àyànnà rí ẹ̀rín ẹ̀ nà, ọ̀dọ́ṣẹ̀ ń da, ẹ̀gbìmẹ̀ náà, ọ̀wà rí ẹ̀rín. Ìyá gbọ́ náà, my people. Ìgbà ìgbẹ́ ní, àgbà ìcelebrate ní, akèlò sún agúnyán náà, igun à. Erita, the esugusugu is calling you. You dare not run. And any presenter no go on, ugbe ya gbe wa hun. Ike sun agbe boss na. Ihe agwe okwo na gwange. Esther Talk Show. Beware of this case. Your Monica don first saga so many years ago. Even Odion many people. If you want come out, come saga Monica. Come saga am. I beg my beautiful lady, I don't want insult you too much. Okay, una I like you well. Mention no. Edogun agwe we Monica go answer we ono yari irae. My sister de we yari irae. Gunu e o wo he jeri eri egbo e e me na jena. Siya eva e. Kobo ne Rita na yemi un dan ke zole Monica we. Eh? We we se le gbege we my lady he we se ae. E o won gbege we kore. Ruo wa we wa we tonu wa. Wa me shonu egwa ye kese na. Wow. Eri omo ya gbe mi. Agi boso na ne na my people. Ire sa yukpu ni won. Wow, see champagne. Mariemi. Cheese. È buono questo vino. Questo è vino dolce. Wow! We mi omo ri eni ye. This is for Monica finally answer. Ayemi Undan. The esugusugu on social media as they take call am. Monica is not my osugusugu. There is nobody that is my osugusugu. Memo sugusugu. Celebrate you, Lady Monica. The esugusugu in Ayemi Undan life. I celebrate you, my lady. Continue with your saga. God will bless you with this saga that you want to start in this 2022. Osalobua re rari jue no re ini. Ya ya muja we yeke. Ya honkona. Ya saga ya no saga we. Ya saga ita. Esugusugu de rita munu gweni. We wa sughe. Sughe. Awe sugusugu nye wa du ma onokpolo. Anya wa kaka bo me wa onokpolo. Asa. Ona ya tuwa. Ayemi Undan. Even celebrate to we. Gezo no face. Kuma we to gwalezo. Gezo! No mu face. Ena we yona we ya celebrate to we. Ugwalezo. Saga continue. Owo ke Jerry. Next talk show. E gbese sese yene na maka we. De tu wala dia do we saga, do saga we. E do tage. Ina thousand na that money take dey eat. Wetin you we me ya ri ra for ne my sister. Make sure no. Okay? My people, una see am. Irima mi ese. So make we continue the talking. Since you gbanyo na, I don burst am now. Me I keep am now. Later I go put am for fridge. Nika do ekina. Ni ya do na for me. So my people, make I just play Shikele video. Then we go start to dey talk am with our mouth. When I get him Yahweh. Him Yahweh, my people. Okay. Na the two of them video now I get. Ni wa pe kere wo. Na Lady Monica the Sugusugu in Umuta life. Na she wan talk so. Na video be this one. Obviously, I hear maybe I damn it. Okay. Go reach my mother-in-law. Nobody wey rape am no curse. If I say my mother-in-law be like chewing stick. Na true. Mother-in-law, you never talk for social media one day. Oh, my God. My family member don't ever reply anybody. No, they never reply. They talk to them anyhow. Why? Exactly. I don't want fight with Rita. Na true you talk. So wetin come vex me now? Everything wey Rita don do. Okay. The one wey come vex me be say Talk am. Rita and Odion Lover come start to dey vex. Okay. They come dey quarrel. With each other. They come dey quarrel. With each other. Rita, I too much like for social media. Okay. I don't like that thing. Rita, oh, they don video for everybody don do you. You don me. 1,000, nothing before me and my children go come out. Okay. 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 Okay, Rita de ho. Ayemi uza. Esi usugo guwe gwana. Owi ya we video ihe wa we nyegbe. Owi ya. Watame ho. Okay, o me we sugu sugu. Uwe aso. O we ti ya we kungo. O tele. O gele we ya we kungo. Oni gi sheki ma Monica e o we worry yoni. Okay. We dey hear you. Wetin come still dey make me dey do this video now now be say, I dey kitchen, cook. Now I dey hear say Rita go write newspaper come out. Ah, wetin she write? Rita say, Monica, Odion Lovet, Grace, so I take do meeting. Make you no worry for wetin she write. My own be say you don answer am. O, ma onu tie boni ra, e oni me ya ho wo. E oni me ya ho wo. When Rita use police take arrest that boy, for physical, spiritual. Okay. Oh, yeah, by your talk. Ọmọ rẹ, me dey saba, my people. What we are watching again? What we are watching again, Frato? Oh, why you are touchable? Oh, gbale mu me. Oh, if you mozu, oh, go piani. Oh, ye nwe nwe yabo. Get anywhere where I take Sarah, Vera. Okay, we don hear am now. Say Monica, the esugusugu in Ayemi Uda life. Finally, she don answer. Okay? The call. Wagare ya we adame hoge Rita ni ebe ya kwenye. Ebe ya adame hoge. Make I no talk one more word from you. Wa fi am yela. O, e ti fi awu. E ti fi awu. E ti fi awu. E fi awu ye ye, esugusugu no, e fi awu. Esugusugu we ha. Iya lo hu we. Uhun ni ya gi we ni we mi ejo. We ti ju we because wo mu e gbene. We ni o se ne kana ti fi awu because wo ro wo mu e, una wo mu e ne nyuhu. Since 2 years, e we ke zolo we. Wo we ti e ye ke su wa, eke, e ne wa e fa o, e to ka le fi ukpe gi we o, e no se hena fi awu na hina. O ma ka fi ukpe gwe, u we ko li ye mata ogo wa we. E u wa na gu we fo. Ona we my sister, e gu ye gu are ri o. Ona la live video. O ta we o ma na, o ma ge call o, ge mi ni ata, e u we na do la dia. Isale television we ga je ogbe we gbuhun. Dede de sugusugu ge Monica na, ama ti we le social media. Ama we. Isale television ni me mi blogger pa no me show e. Oye ba iwe kome ne first lady no wari tari. Ave she ori me. Oh, who were before? I'm sure. Isa life in we ware isa life in. Wa me ma mi o, ima be, ima come across isa life in there. Ima come across nobody even blog am. Dori enye bua. E una tuko ke mula dono do wa do we mu ni kai ne. E una la dia. Ugu na we su su wu no we. Orego ku we hia. Ima hu ni ya gi we no ma gwe na jo. E we na so we hia. Ge na go wi ye asa we na. O wi ye nu e. E bo ti e ti gbe. E o e gbe because wo gwa lo e. Ore nu e. Nyo. E be. Ku me ma yo. Gbe we yo yo iwa me. Ayo ya gbe yo. Ebe, ugwa ezo, ugwa awa ezo, ezo na ogwe ohia you we si ame. Okay, oga pe here. Iba bo eti la egbe yeye. Iba bo la egbe because wo gwa lo e. Uwe ga uwe ge ge to awe. Ge na gore na. Uwe evi ete. Uwe evi ete we uwe gwa re evi uwe evi ete. Uwe evi ete. Exactly. Now that woman to woman level, now be this one so. Bomber to bomber, woman to woman. Wa wa we kankanya eh. Ayemi unza. Wa wa we kankanya eh. La wo we sugu sugu. We wa ye gwale kankan no we gbe awon onu ya loho eh. Me wa e ga yemi unza ye wa le won. We ya won wu eh. Bomber to woman, woman to woman quarrel. Chesty thing. Is a chesty thing. Ina mi a presenter no ladian. Unless any presenter wa we ladian. Me wa we, wa we do celebrate ezu wa eva. I dey, e dey be anybody. E wa celebrate wa eva. E na ta we Monica ge ezo ya ri era e. E we egbe mi era e ya we egbe. Because openu ke logo. Openu ke logo mo igbu erita. Ge ezo nu mu. Bomber to bomber. Irita, we make we social media is a bomber to bomber. We make we is a woman level to woman level. We make we na we tin here mo hu we ge oduga e we hi. We make we is a bomber to bomber things. We make e o make e bu we hi na is a bomber to bomber. Owu aladia ni ye, ye ile ladia. Owe owu pe san e ye hi ajo with no makeup. A saga with no makeup. A saga with a rasta head. A who with saga now. Is a bomber to bomber things. Now you know. Now you know. You see, I make I run you for 2 days. Oh, make you go now, now, now. No rest on this kind girl. As you want to run now, you must run now. One woman squad. Okopa no set 20. A problem here. That, thank God you are a one woman squad. And she also, she's a one woman enemy squad. Uwa wa we bomba to bomba. Uwa here me ti ya we zona. Uwa here me ti ya valorize zona. Bomber to bomber things. Is a bomber to bomber things. Any presenter you come and celebrate, don't come and say why Monica talk. Where you? I am not Monica friend. I don't want to be anybody friend on social media. I don't need anybody's friend. But I am on this social media. I was a looker. I wasn't a presenter then. I was a looker looking at you, Rita. Zoloyin Owe. I was watching Monica the very first day she mentioned you and say this person call am. Play the voice record. And the other day, I was there. You, Rita, came out to come and talk. Ewe ya ota. You say you have Isalai TV. I have never seen Isalai TV. No blogger or even Idale blogger or the Okpene blogger I have ever blog you. Nobody blog you before. E Monica Zeyana do a blog we. We wa he we ni we mu we na. O kwe mo so mu egbe Rita. You cannot learn this saga. You cannot learn. You must mu egbe ya gbo we ye quarrel in this time. You are not going to learn. That's why I play their record reach. Una hear am now. He say, "Ya mu egbe ya gbo we." You dare not run. U make nu learn ye. U make nu learn what you go amori on. E pesho. Igu we Monica ya di moto. Eya my imoto le lafi. Igho we do tini o kaya di moto. Omo igho we a di moto. Abeg. Oh ya mi igho we a di moto. Nyo. Gene no mu o. Gene no mu o Rita o. Gene no mu. A speed you was just too much. Your speed was just too much for my liking. See trouble make you face. Shey you dey eat bottle. Dori e bottle. O ma wo yo kahi. Dori e bottle. Ari yo go wo ka ne wo via. Agbe lo go e. Dori e bottle. Dori e bottle. Vinya kerege re. Vinya kerege. De wo no kerere a uselu ye keria. O yo ka wo uselu wa dori e bottle. Dori e bottle. E bottle. Ah, e wo ka. Dori e, a sa logo. Do sa logo. E tu gwale me social media. Do hi gbina no do mu. This is no longer police going to anybody house. O, a wa wa sa lo. La wo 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 he Jerry. La wo wo e sa to shogbogo we ye gbebe kesi na. Because na ze gwan, no ze gwan no ma ho. Because we ma nye ho the social media. Ne Rita ke zolo, no ke zolo Monica we. E Monica abulu wo gbu omo you ha. Ogbu omo you ha. Uwe ege bully le Monica bully we go ma gwezi egbe aso uru we wo e. Uwe platform we saga. Eri egbu e ono na Rita face glass we. Face egbu e. Nuri egbu e hi. Because any person no really go ihe ga kale boniya. Nwa. Ana wa mi gu wo ino sana da we ge go to ya ri era e. We no yo we ra o ma la wa uye ra sa ni ye ozo. Uye re state of tomatoes ye sela. We yo we ra e. Esther. Eh? Vana wa mi ge gu we ya zi Esther to show dem no worry we dem no logo. Dem na me mi agbon dem no worry we. The unforgiveness no worry we here Esther to show you mind your business in this saga. Wa wa la dia do wa analyze no ya mi he, ya mi follow, ya mi like. Mo video ya efa. Awe tu ma pe, u fe ko tale ni ya eva no mu je, no mu ye China wa, no ya mi 100 naira, ya mi 200 naira, ya mi 1000, ya mi 50 euro, ya mi la wa. E no go ta we, eri o ya mi go. U gwere Facebook na, we se here my lady, no ke zolo we, okay, nege gwa. I me celebrate go go, de tu we celebrate, no celebrate ya. That one no celebrate work pa o here we work no pa o se we here eva good to celebrate. But where they go we go asa egbe si eva e. Si eva e start to show. Iwa do you we la wo go. I don't want to saga, I don't want you to saga me. Imi me me imi we start to show. Yo bo hi ko na kure no gi ya gbina. Yo bo hi e kure o we Jerry. Gi ya fese gbe nwo gu e la wo go. Rita, you must face this call. Error. Not to say, oh, gwe, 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 me, we are gwe, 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 we are tie. We ma ya. O me gwa gwe, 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 e bo we his one beg unu. E bo his one benunu. Wa mo so gwe, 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 gwe. Wa mo so gwe, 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 gwe. Wa mo so gwe, gwe, o. Mo me sanyo be won yo. Because I wanna hear you celebrate whatever. Ah, me that time, me we ever, we are busting. Oh, whatever, la, we me, we are janyo do bust ya. Whatever, na gele mwese. Eh? Ere de do gbuo na ma. Ere de do lawe gbe ya. Ere de do gbera gbijue, abi tiera bijue we mana. Ere de do lawe gbe ya. Itie we mana. Ere ni jue ya me me bodo. No na we, no na te sugu sugu. Monica la wo go wa mi su wa your life ore. Ugu la dia. Una mu pe pe pe. Una heni. Una mu sugu sugu. E una mu ne. We are ga o ye do bunwa. Una ga o monogele oyo. Enyi ni we mu ne. Una ga o monogele ne we. Uge mu sugu sugu. No magi mi ni ove no puo. O ma mi ni ove mu ne. Una we sugu sugu. E o di o love to wala janu we only once. E ni ke ga tie we, ritekia. E o nye magun ya te ritekia wo aye mi unjan. Just only two times. E o ma mi egbe ni. Una we yo esugu sugu we ge to do kpokpo we social media. Ge to ya ke sugu sugu ye dagbon we. Wa ge ni nu wa to bo we. Owe, iyu nu we nene, o ga se o, eru na yo bo, na you know my ya na. Ona to boy unu na na ya mo sugusugu. E una mune. Una mo sugusugu na mune tu gwa onu. Re na sugusugu gore na ge gwe ju na gie we. Re na ge sugusugu wetin ha ya we we pay show. Re na ge sugusugu we iye he you we adi moto by moto. Re na ge sugusugu gore wa hihi ma gbon we he. E o ya ti otu mo no Italy. Hippopotamus nọ Italy. E Gladys no bia mandi. Esugusugu wa gego hiore. Esugusugu we ye ma besaga. O wetin ye afesu wa. We le gie drive bo wu e gie hiore no you wa ado wa ba wa. No you wa ya fi moto by moto. Epe show we le gbe le ki ne sugusugu ni ju wa. Wa do he na go le gbe bu wa. Hippopotamus Torino ereba. We ya tie Gladys no bia mandi we ya tie. Wa ha ma e we esugusugu erita. O we ne e o we ye we le gbere. E drive bo we Gladys gie we egbe hiore no no gu wa e fa ku gbe. No wi wa. Isu wa se he. Isu we o ma se ka we ha ma iwe for now ha na se he. O e ti lo gu wa e fa. O se ti lo gu wa wa e ge pe show ye ya o je. O yu wa ya ke pe show. A le wo bi no ma. A mu dan. A le wo bi. A le wo bi. Hippopotamus Italy river. E madam san. Do me tie san 105. Gba gbon. Gba gbon. Gladys gba gbon. E se we me ti tie ne Rita. O ma ha ne Rita we esugusugu bu e de. You see your life. You see your life. O me ti tie sa ya ha ma e we. Esugusugu bu e de. E o, o ma ti ha ma e. O bere Bible, no mu yo sa dan re. O me ti tie se. O bere agbon, una we dey put love and love. O gba o hia de ba wa wa hwe kuroruwa. Wa hwe roruwa o, wa hwe roruwa gun dana. Wa hwe roruwa gi ba bola ra ni jegbe. Wa hwe roruwa gi ba bola ra ni jegbe, kamukala ra ni jegbe. Wa hwe roruwa. Wa hwe roruwa. E Gladys no be ma ti no Italy ge ba bola ri tagbe na. Do ge na ge, ge sugusugu ge Monica go hiore nu wa. Esugusugu wi ye mu egbe saga. O wi ye mari ede. O wetin ye mu re gbere. O wi ye ha you we adi moto. E Gladys no hu wa. O me ti mie, o ma be agbon Gladys. Ma be agbon. Aye mi un dra ti we we no, no we we rezo. Gege nu we answer me. We me ti tie wo ge na. Ma mi o se dan nu hin. O ma mi o se dan hin ge si no ge ma di no re no Italy no re Torino no zungu. O go se we re no ma bege e. E san nu we wa te mu ohun da to. O ma ti bege nu ya ha ma e we. Aye mi un dan no se me. La wo wo. Esugusugu. O he we a ke pe show. Esugusugu. O he we a di moto. E o. O ma ti ha ma e. Ekwu ne kwu emu. Obo ne mi ne gbe. U me ti mi owo se we, we ba e, ma agwe to we mi ne gbu e. Erita how market. Erita how market. Esugusugu re nu e. Esugusugu ne gi aju hu ne ra wa mi jo wa gi o ma e. Rita ya ri e pe ba ri e re o na. Le ra ye baba. E o, owo esugusugu re. Owo esugusugu ri ba e. E o Rita gbere esugusugu no ya ri e be ba ri e re. Ya ri e re, no ya le ya e ame no wo. Mo ta me be wo. Ya esugusugu ri ba e we. Owo ku we be were gbe. Owo ku we be were gbe. Owo ku we were gbe. Wa mo sojo. Wa mo sojo na gi we. E to gu gu a we me. Ge, ibe gbe le yo wa. Wa bata gbase. Ena wo de no wa eva ga gwe. E de ne sugusugu ga me sure ni we we na we answer e. Ina wo ti a do gbe e champagne you wa. E ina gele do gbe. Unu me o, ge mi ni ya uwe o. Unu me we se le gbe me. Unu me mu hu me we se. Owa ga bata base. Unu me ayo ni. Unu me no gie. Unu me no ma. Ayo ni do ya uwe o. Unu me ire anyore. Uhumela anyore o. Unu no ma. Ina we ya evana ga we saga ti ado celebrate. Unu me wese o. Unu ma wese o ma ya me unu. Unu ma wese o ma ye kwe mu me. Ah, wese o ma ye kwe mu me. Una gele mwe mi nita. Una mwese. Unu me ga nyo. Unu me nyo ni ko ya mwe. Unu me ge Ferrari. Oh, unu me ge Remy Martin si ni ya we. No mana ge kwe mu me. No na ene ni ta una gele mwese. Unu me wese. Unu me e Ferrari na hina yo no ga Italy. Ina to ya kpo ma we o wese unu me. Unu me wese. Ya o ba ya ri ze ne gbe oko ni fry do do yo ni ya kpo mu unu me. Unu me wese wese nu me. Ana mi e we Monica ge sugu sugu. O wa sa e e ri ta nu. Aye mi hu dan. E mo mu enu wa o. Iba e na ho. Unu me wese. Amen. Ayo ni to ya uwe na hi o. Uwe se nuna ta nuna mwese. Akome. Ayo ni to ya uwe na hi o. Uwe se ya me hakie. Yo! Ge pesho lodo. Yo! E ga bo Italy. Ge bo we rise. Ah! Unu me wese o. Unu me wese. Mamu me fieve. Unu me ameme. Ayo ni to ya kome na hin. Unu me na ne mose mose na. Ayo ni to ya kome na hin. Na wese. Una ge venita. Una ge se. Ina we ya evala we ado celebrate unu me na gele mwese. Ah, ayo na hin. Ori ye mu a. Evi no che na small do na gole ye ye. O ma ke mu two bottle person no even know. Unu me wese o. Uwese. Uwese unu me. Uwese. Uwese. Rezo no mu me. Rezo no mu. Rezo Rita. Efi kusukuri ekewe. Rewo hia mu we. Rita. Adele ya adele he na kai na do hie we bo. Ndo ya mi go. Uwe hamale na we sugusugu woro dere gwejo. Eh, Rita, ajo! We sugusugu yo dere, uwo ma gwe hu. Ge sugusugu. Ooh, ooh, ooh. Uwe hu we. E no me we. Rita! Oma, eke ma gba e, ge ave hie ki mi ho. Uwe o! Uwe o! Uwe o! Uwe sugusugu wero deki mi ho. Deki nani dona. Ba ya ze ke sugusugu na hie gbere he na. Akona do fi hayo. Unu me. Ba ya ze ke sugusugu hie gbere tare he unu me. Eh o. Unu me gwe gi azo. Owe gi azo. Owe unda. Owe pe. Na ye mi unda no ke zore sugusugu owe. Owe unda no na. Owe wi me ni egwi. Owe gi azo. Hey! Gumeme no hume. Hume ni mu adi agbon. Ba ya ze ke sugusugu we. Ado mi egwe. Eni asa eri tanu unda. Wagazi egbe nuhu me hiata. Uhu me gwe o. Owe mie. Owe unda. Owe esugusugu. Otale mi no bun. No we aye mi unda ta jin egbe. Owe ye mu egbe ne. Ye ha ya we pesho. Owe pesho. Owe wa load. Wa bere me ni mi odehe. Wa bere ye wo me gi tore. Wa bere e yobo. Iwa bere very on gratis. Iwa bere e! Uhun mere hi mere mi to ya pon wa. Wa wese o. Wa wese. Wa wesi. Gay. Yo. Grace no be ma di noro. Ladia ugboloko we ni no te kaka. Get rise again. A topic we no kate mia mia. We gbe ya vule la mutia. E kaka bone ne wia. Kaka bono me ni gbe. O meme no lu kmorunwa. Ya ge woman no re France. Owo meme uhi. Owo re o ma gba. Owo medication wo wuri ese. Me ma me ego ina me egu me nene. Ubega gbon Gladys no ya madin. No huwa. No huwa no ma mi ya si ni no ro eko. Gume we gbe me sa nyo me yunu me na no we sere gbe ne. Oma easy, agabata me base. My people, make I drink. Make I celebrate. In case of una wey no dey hear Benin, una sorry, I no dey read comment. I dey use this drink. Take the mo, I dey take the ask I wan come explain all this thing for English. Only I can wanna. I said that way I go was do me. I dey use this drink take dey thank my tongue, my mouth, my teeth, my head for wetin dey talk wey e come to pass. Because me, I don first talk and say the day wey Monica, aka the Esugusugu wey no let Erita Yemi down go the market wey dey sell am. I don first talk and say the two of them, the day wey dem go saga each other, me, I go celebrate. Now I dey my people, na celebrating. Emi ni tana do se. Wahana ni zebo. Ive yi ano wa. Na wo nu me no me. My Martin, take a drinking. When I take more you, when I take thank you for you say and it come to pass. Not only say and it come to pass. My Martin, this is the drink and I give it to you. My tongue, you do well for you to say and it come to pass. Take the drink when I give you. My teeth, you do well when you do they make me they laugh. This is the drink when I come give you. Wait, I do that way, huh? Eta wuwa we efwe kurukuru. Eta ebene. Uhuna ngwe musojwe. E Monica sun ogwene na. Owi ye gwe live video because ona te be fear we ye. Nwe gi mi awa te ni ose. Ina we Rita ve no wona la te we no free Rita na we answer e. E get do fear we ye. Oyi ye pe. Ogo mama ni ya me mi no be le owi ye ile gwe we saga. Na le we osalo baba ki le wona e. E unu mela we ni e wori go ose. E me iwa ghe ogele wa se. Oma iwu we ka hon dole na e o. Oma wu ka ari Nigeria ne e o. Ona iwa asa we freely. O we nu do asa yen e pe show o load. O load o load. O wi go we e tu we we ne re e re me. Ehe e no re ne ya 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 di moto by moto. All do I celebrate. Or when you got drop a video before you know say 1,000. Or when you play salad Or when you we zaga zaga ladian. I we make up even we mi boy make up. Baby can make up or what we ma we we make up video. I want to we ma we wake up wa we ladia. Then me je me gbo we make up. Bega o me na make up ero. So fẹ́ wá rò pa mí ya TV ọ̀nà mi ya ife mẹ́nà TV yọ mi láti àmì rí o ya analyze mi wa. Esther Talk Show wo pa mẹ́ mi ẹ̀ nà ọmọ alẹ́ nà túwó nà dogun wọn yọ. Because we ma bẹ̀rẹ̀ nà yẹ mi ń tán ké zọlọ wẹ ẹ o ugari Sokoto ugbọgọ náà gbọ́ ẹ yẹ gbẹ́sà. Ima ono woro pa do ta wi me de ba Monica. O ma kan e ka Monica e o. Iju wa no yon lead wa. E je ki wa mu ne, e o du e kinya wa hu. O wa na e mo sugu ne, o sugu wa na. Uhun na gi wa e, o ma ku enu wa jo. Be di beje, e sugu ne, e mo mu e ne. O wa no mu e na, o ya so he. Rita, ge e gori ye kewe. E gori ye kewe. Gregori Tikiwe. Ele. Ele Oziegbe. I wish na Rita. Me, I no dey against anybody wey you marry. You marry Hausa, you marry Calabar, you marry Ijaw, you marry Kokobiri. Is so far your own dey okay. Na me I dey for my life. But I wish na another person na him marry Kokobiri people outside country. Maybe he come marry Benin. Anytime you wear gbobi we. Oh, you wear gbobi we with Facebook now. Your husband no be say no sabi speak English o. Na because say their language, oya hon we omo wa clear fo. Oga o we no rita. Ha, o we are you we gbobi we. I wish na person baby father be that one. Why you wear gbobi we with Facebook? Why don't mash on money? But oru egbe na. Ema ma gi ojo. Ema ma gi ojo. Rita rezo. Okwo nu we mu koki mwele nya hundna. Do gugu ezo. Re na ho we e ladi anwe. I like the way you analyze this saga. You are no dey afraid. I no be dey afraid o, no. My people, no. Oh, my kame. I no be Monica friend. I no be her enemy o. I no be Rita friend. I no be her enemy o. If they say make dem we talk am, Monica never talk to me for this live video. But Ayemi Uda, yes, she don talk to me. Because emi na ma ti eji, eyin ewaje. Two times after she don find me. For the first time that she first find me, that she first open that her gutter mouth, take talk to me. That she mother-in-law. Imagine. I wish na person na him get mother-in-law for Zambia. I no know get the man take come. I am not against the man. For me, the man is just okay. Rita husband for me, but na baby father. Me, I no get any problem with you marrying anybody wey you marry. So far, you dey okay. Because if woman mind dey okay for with man for house, na no fit understand wetin good. Nothing good pass am. So me, I dey happy for anybody wey dey like that. But I wish na person that he dey that show. Na Rita come see one Benin man marry. Ah, abi Owie Samba. Ije o. Abi, shey Rita dey call the other one wey dey Benjo, Kao Nenemi wife. I wish na Rita na even marry to Hausa. E don even connect to Nigeria. Na that one na he go marry to Ariame. Oh, we in the social media. Na so we she be. E Gladys, no vi amadi, ugboloko we, oma ye yore, ge yore, uge Monica, no ve Jesus ya dagmo. No nwiye we we tahwe. No ka nwiye we, o yeru we sage no mafu. No ka nwiye we we na itahwe. No we gbe do ma, no we gbe do nwiye we. O ga nwiye wa, iye ko analyze. A we analyze me iwa o we page me na. O wa ma, ni e ko analyze wa. Ni analyze wa. Ni analyze wa. Ave wo bi no ma. Ave undan. Ave ni kwe mu. Rita, ele ve kesi na. Ele ve saga na. E saga na o gbalu we. We mi ke ri un la. We mi ke ru le la. Now you wan come dey phone, come dey talk say, I no wan answer o. E no, e dey phone say, na me with you wan go, na me with you wan go Ekworo. You no know where you dey go before say na Ekworo. You no know. No. Time wey you go dey do video for road for inside car. Eh? Dey talk am. Rita, maybe you no hear this one. Make I tell you, not tell anybody. Sugu Sugu say the time when he come change, or most of his followers come run. You know say you even talk am well. Eyi mi wan no re. When we tie. Otiane, owe ni ya de. Owe ni ma la wo ni ya share video yen. When they share no ga Rita, almost 400 share. Not tell anybody this thing like that, secret o. Almost na up 300 or something. Na him share. He say make dem help am share am. Na she come even call people. Owe because ye give lie on this sagare. Abi ani mai ga leli na the wo ma wa here. She na come dey call dem na make dem come. Since owo ni ohun ya. Owo ya de. Owo ye gbe gbe like stage yen ne. Owo ni ya de. Owo ti ye ya huwe. Owo hu ni ya ge. Owo ye gu ejo. Owo ni ya de. Almost 400. Rita, not tell anybody. Almost 400. Oh, watch your head. Very soon, about 4,000 people here watch to Gwale Saga. Yeah, e worry. Gwale Saga. E pay show. O ma ite we de. E o, o kan wole gbe awe na. E da go lare 10 euro, 5 euro. You pay for me, I enter. 10 euro, I fear go na. I wa koke 10 euro. I wear 100 euro lawa. We me ni go no. E o, e ma sun a call iban. E no sun a call. E ya jigo be ne. O mi a di moto. Ibeshile no Italy. Ibeshile ignorante no Italy. The hippopotamus. We iragbon. Esugusu ko wi ere tie we. Owe nu gie dry bone we. Owe nu gie kiore hi ere ba na nu wa. Owe ere ba, me wa koju wa ya agba yu e ko analyze. Ogi me wa ga e analyzing team. Ye ko ya won. Me ko ya won yan. Ege ne de Monica te fi emo pa for where I no dey do saga go. Emi ni ya see problem. E me na le we ah Monica na e ma na iye na e o ye gi we yo direct gi wa no. Monica, you are welcome. You are welcome back for saga. You are welcome. Please saga this woman with everything, with all your strength, with all your power. We wa hin suwu. The suwu that she gave you by herself. Use other suwu to kpokpo her. Use suwu to kpokpo her. Monica, I know that you understand what is the meaning of a suwu. A suwu. We prevent a baby not to go to message. Rita yari e beba yere sugusugu gejo. Rita yari e magire baba yari e ba sugusugu ege gbera wote ege jo la wowo. Monica, if you no behave like a sugusugu, I will so disappointed. I don't want to disappoint at all. No, I want you to behave like a sugusugu that he tell you that you are. Okay? I want you to behave like that. Once I finish this live video, I'll go blow this person wey dey put red head. You don tey wey dey put red head for my video. I no fit, I wish you comment na for fit block am. I no fit, I no know so I wan take block the red head, my people. Make I block am. E dey pain am for body because I dey talk the truth o. Na their mama first dey find Monica dey go. Na he come even give am ne sugusugu, sugusugu, kpokpe. Sugusugu, e gbo wi ohan, e ko aru wora. O we no. If pikin hear that sound of sugusugu, awa gi wo dera we awa arukpo wa o wa we na. Olarie! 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 Unu na le, ugwa money no wa. Ga gbo. You see your life? You see your life? If you dey reason well, you go give am that sugusugu ne. Eh, o mu ene. Eh o, o win your sugusugu. Egbomo, gbomo. Egbomo, gbomo. O hangi be kaladia. Eh o, hangi aladia. O to ya gbomo, gbowo we. Ge na goro we, o he we we. Oro he we. My people, na so I no, no, na so I see reach o. Okay? Erima mi ese. Ooh, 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 ooh. Ge sugusugu mi eke werita. Ge sugusugu, ugwu amweni. Ge sugusugu mi eke we. I beg. I dey beg on behalf of Monica. All those sugusugu wey dey write, wey like trouble, e dey invite una back. Where your boy yeke? Wa wa gai. Wa pompe. Wa gerita ju na gie. Wa geju. I am begging you on behalf. Rita, try no win ezona. Etu wa mu egbe laja. Mu egbe. Call a Psalm 100 and enemy. We no laja to help you we ge. Egbe din oritani. We no laja. He no sleep o. She was still so exactly. And something dey pain na. And Derita all a present dey need balo egbese. No be small thing wey Izzy talk am, no be he come out with speed. No be say Izzy even insult her. That one even play video where she fair, where somebody fair do. No be she come out. Now that day, me be think say because me, even though say maybe I no like you, but I just like woman wey financial. And I know you, I don't like woman wey is fine, even though you no be my friend. As she dey come out, she go your put eyelash. Maybe she no go your too makeup. I just say maybe na her real face. So I don't know say they pamper am. Now when Izzy come come out for Izzy no come out, Izzy only play video. Now this one take come out in the morning. Oh my, I don't even know whether she don wash face. Now that day I see this woman real face. You see her, when I come see real face, I think I Ina we wa go go na o, wa ge no ma ke yo wo ga o, wa ge o. I was so shocktalized that day. I could say, so all these findings wey me I dey see, e dey papara o, e dey papara. No, no see me, no, if na see am, no, go see say, no, no see am, no, no see all this, no, no see something, no. My brother, no be people, so why you get, get, my brother? No, no see, no, no see am. Ah, oh, yeah, me no be how we okay, o se very akere. E me get papari. And then he again like that without no papari. I was just so shocktalized with his face falling. And if you not see that woman, if you dey do live video, I bet make una look am. I sure una see my face now, how this face be now, as here be. Una come see you, I been let me want to look, I go come be like say e fall. Go be like say e fall like this. Oh, your man, no wake kind. E kan we here nwo ge awe gbe because e su su we o de nu e. O we mu egbe nu we. Ukwe uma kwe su su re ba me. Ore ba me. Make I dey read comment, whether I fit read comment. She no fit sleep o. For where I see, she no fit sleep o. She no fit sleep. Eri odwe. She no fit sleep. Ha! The thing was just too much, my people. E fake is too much, so. Hey, do you see the me? I was even thinking that he was just natural like that, oh. For my mind, I come say, okay, because I, on my say, me, I know you, I only like wey dey natural fine. Me, no be say me be not like makeup or all those things. I like am, but e no dey good for my face. I will make good makeup. In my, I no dey understand. You know, if I own makeup, if I even makeup, but I say, go be say they heavy me. I dey makeup, but not be like that. For maybe live video, maybe gbokwe makeup. I no go, I no just I go dey do. Maybe once in a while, some, I no be wetin I go dey do well. Wetin I go dey do. No be when you say come take come, no be this one take come early momo. Wọ́n wá gbalẹ̀ tó gbalẹ̀ wí fún mi, wá rẹ̀ wọ́n náà, wá dèrè rẹ̀ náà, wọ́n rẹ̀ o. Wọ́n rẹ̀ náà, wí ṣe rẹ̀, wí ṣe o. 41 years, abi 42 years o. Wá kí yan mẹ́yọ̀ owó kan. Ọ̀kìyàn mẹ́yọ̀ owó kan bà lẹ́lẹ̀. And when she use her mouth take talk her life story, I was just thinking that if this woman wise, as they talk say wise, now this thing happen to her. Really? I no get the one wey I want to laugh at because everybody have a past. Everybody have a story. Me, myself, I have my story. But at least make galavant. And now this Rita of a thing be the person for social media where they use view take dey laugh another person. For this social media, I never hear am before. Say live video presenter, they use view take dey laugh their self. Now this Rita, oh, now for take hear am. Rita, after now you go say, you see, for your mind, now maybe you never talk come out now. For your mind, now, I know say you don't talk for your mind, say maybe you see get view pass the fake innocent thing wey dey social media. Fake innocent thing no get view. Now she come dey get view. When she and friend, they be like this, she no dey get view like that. But fake innocent thing, eh? Ukmoya fefe no me. A live video now. Ona me na give chain. Even paint, lipstick, ajane, a makeup, in ya deliver your girl. I wait tell view. Ne Monica si go so go work we go with social media. Eri eba with view or with no view. E wo go we wa to koki. Wo wa me never view. Ya mo ke. E o, o mo ke here. O mo ke here. Lare o, e view we ya mi go no we ya complete o wa we. E o copy no. No we ya re. Dan do ge me no ya mi o ge he mi Facebook. E o, ogu we ma gwe gbe ye gbe. O ma gwe gbe ye gbe. Ge na ge view re na. E tu gwa le so. Mi e so na no mu me. La wo wo. Wa e ko ansa e, e ladies wo so we. Ansa e. Ede ni ave mi obo, iri eko de do we temu wa eva, iri analyze e. No wa ve ta, wetin ma ve pe video wa. If o ve aro won yo, ve ya gwan. Five children, five father. But once one of her pikin No be three, na three children me I dey see o, Infinity o. Na three children na me I dey see with am. Even person don say ask me. Me, I no dey, apart from outside live video, me, I no dey gossip o. No. Yeah, here tell me, I tell you, come time now. Person don ask me. I hear am from one presenter mouth. Now I come say, person don say ask me that question. Person ask me say, this woman, I no understand am. E children, kere kere ya wan se gbe. How come, since na single mother, one our bere ya le le gbe eh? Ime na we a de be na we a be ne ere ne. Person don ask me that question. One for wait dey. Really? Ah, but you no dey talk about that one Infinity o. I'm not sure. Because you know say you talk and say na we no view can view boji e ko no leru. Na that beautiful one, na that one na be the first. Children, I no pray. If not be hippopotamus wey come match, come dey chook mouth for my family. Eh? Iye Sabrina no who are Italy. Ne baby ga la wa. Ne baby ga la dagmo. Ne baby ga la dagmi ye. Me, if you no insult my children first, or you no insult any of my family, itie, because o ma kare. Emi ni me wa bere me gbuwe me social media. O se me ya go we gwan. O se me ya lokojo. No need for me to come go dey put family matter, come dey put children. Eh oh. Rita O is just too much. Even the commenters know. Even Rita lovers know. Say Rita O is just too much. It's just too much. Too much. Obungbe. Obungbe. One certain place I go use it. We Monica way. Wo way. Wo way. Ọmọ ti wo way na. Ọmọ ti agbera gbe. Ọmọ ti agbera gbe je o. Ya ke mo we China. Wa he mi e we na. Before now, a Monica no one concerning whatever was just the phone call wey una get. Wey una take talk in head there. E no come out come insult any member of una family. Now, now wey e come come out now, eh? Come even dey shook mouth for your family life now. Wa ya mi e we na? Wa gi sun we ke? Wa gi mi e we na? Wa gi mi e we na wo na? Na, na. Eh? Otun no ro wa nu je nere gwe nere social media, no ma ope na social media. Un da we ya vi oboyo egbe. Uga ya ri una. Uwe he iva tonu we la we na. Eh? Etu ala na no ro ya. Ero we ya use. Eh? Eri ya ka du edeji. Eri ya ka du edeji. Eri ya ka du edeji. E ma da innocent we, eri ya ka bi adu e. Yo gi gwe ma, gwe ma ho gwe yo gi bully se. Yo ga e the shame lady of a bully. Ye ga no. Una munyahu. My people, my so where I don't see you. So anytime I see these two women, I don't celebrate today. Not so. I know that. Ah, saga no more. May I read what you, be one read what you write to. Saga no more. Be one read what you write. Na sometimes you dey visit my video, not be always. Really finish us since yesterday. Since yesterday. Campbell. Since yesterday, they give am bomber to bam. Now only one video they share for self share for me. Ime ya ge bomber to bomber. Why e only ya weke so ge? Bomber to bomber. Talk for darkness, talk for outside. Bomber to bomber. Eye ya give. Etu we we gbe. Etu we we gbe. Lati alaja gba 100. Alaja. She just wake Monica up from sleep. She has been quiet for 1 year. Even too much. She. Then me wa jena wa go me one one. Ije me. If I even give you 10 minutes on top, oh, where get money me video me. Iwa dogun wa. Ile dogun wa. Who go really tell me we close to her? Ah, Joy, na Infinity you dey answer. Then na worry. Tutu senko to yalatia. E saga hala. E obo we mami obo ni we musomi obo. Ah, we 30 minutes wa we gia gia gia. Wa we gia. Wa we gia we relax. Or another 2 hours ago, be 1 hour. We we gbe latia. E saga je. E saga je rita. That's why we saga. Latia. We gbon pa ika. Okpe nu we kero yo pa ika. We style we have to wear a mini pit. Edini we muni ya no, we no je, we mele ni mini pit je okologbo. Ije. Okologbo gi, okologbo gi mu bi. Eni dan we muni ya. Uwu we fie o, u amu eni no wegbe no kanya, u amu ni ya. Wo mu mini pit, una mu ne, una mu no pa ika. We the meaning of a mini pit. Ije, a mini pit ga la we gbe, oja ma we gbe. A mini pit na e la we gbe. I have a story of mini pit. Then when I was in Nigeria, me wa lo vie. A mini pit ati e okologbo mini pit. Ona wa le gbe ve ni ama. E ba ni. Me ki wa go we. Ve ni mini pit wa ya la no wa gini. No wa no wa re. A mini pit a me mini pit o se kan mo we gbe. A mini pit. I think a mini pit of a moon. Okay. We are giving a mini pit ya eh. Oh eh. We are a mini pit. We are a different color. Me not we are a brown mini pit. We are giving we are begging mini pit here boy. Ya beg. Or I like a brown something you want a mini pit river. I'm when you know who are near no water to feel. I'm when you know where the buyer where we know where to wise. If you only beg. Always see away, see away JJ see a guy man and generate. To go feel. I'm walk when he ban in the carry. A mini pity. Give mini pity boo we are no end la we gbe. A mini pit I mean who I mean ere o e ko ye we o la we gbe ve ni ana o do la we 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 mini pit la o la ya dia. No. Amo ino kwa ni arita. No we to fie o. No we to go agun. Amo ino kwa ni ya. Amo ni ya. Mini pit ave asa we no we asa. A mini pit no we ha ni wo ho ni. Maybe we ma understand the story o ho ni. Mami ege ni mada innocent. Kekere, kekere si wuso wu we na ga ose. A mini pit ni o ga iladia, o do teme no ri egbe. Vi ya eva ri gwine, vi ya eva gwi. E so wuso wu no re dagbon we. O we ni bu ni mini pit ga ata, no ga ga e mata. O we gbe so ya e do ane gbe ya we. A mini pit, wo ya ehe. A mini pit ere na, ata ma e wo ya ho e. Bita. O a mini pit ni. Wa one, ya ne innocenti, o wa no a mini pit. Ege ni eve best, o ge na ga ose. Ege ni mini, ege ni mada innocent, kekere sugusugu we na ga ose. E sugusugu wo time e ba ma oge. Owo ga iladia ge. a millipede. Oga ira gun, iya ga negbe yan, a tell na ma e, ono a millipede, o e la we gbe we, no ya la we, o ti la we we, no no we la te. Zegbe ke millipede, o ya sa we. She dey give the name wey dey change them to defeat her. Exactly. Eyi me ta sin saga no more. Nwere skunu we jo, ugwe wa jo ese. Era ri ju e, iho ni aze nu we nu we a je school saga no more ya ma ze kuwa. Because we wa e wisdom e school we jo, and we be mi ami e saga no more me ya like we. Owe is a wise bird that can view, okay, the green of her surrounding without moving an inch. Okay! Eyi me ka ta se saga no more. Eyi o mo eni ya. E o, Madam Innocent na mu e iye ke, o we to gwa dueki. Ona mu ye, ya le o dueki na. O dueki, e ke o re wa move, ona mu ne. E o, ye gi re re no gwa gwa. O we sugu sugu no. Gbe ma ya hia me no ye sugu sugu. Me no ya fie o he. E o, u me no ya fie o he. La wo wo saga no more. Do o me fe kaka to we ki o we nu ya mo yo inbox emi ne, emi ne, emi ne sugu sugu mean. The thing emi ne sugu sugu ye ya mu e bai ni no ne ka me. No ya mu, no ya mu bai. U me no sugu sugu. Iwe ne u ya me gbe. Full of 40. No man, no man sa. Mi a mo sugu sugu, mi a ti o ma sugu sugu, na mo se gbo ni re, you know what I sugu sugu, iti ma sugu sugu. Na te so. Ya ga ora du gbo he we. Rejection. Ya mu ne. Ogo me no ya mu millipede. Where meaning of a millipede? A millipede o wa la we we. Ola, ola, oda, no zone la dia. A millipede. Ne Madam Innocent ha a millipede. A millipede, emi no ga sunu ni eve, e sugu sugu wena. A millipede ga e. E Madam sugu sugu yo do ta we, a millipede ga ite so ya ga ne gbe ya mo ya ho e. Bita mudia. We we koko we, we millipede we si we gbe. E millipede o ti o meti record. E millipede o je, o je, go wi atiye. Ida boski ya hene here no wi agwa, wo gi kere, pere ko no ni ya so wo ko wo ko be na wo ka. E millipede o fiere ye bani. E o zi egbe he millipede, zi egbe. Ughi ya gbe kan wa. Una we wa we bu odi oloveti. Ugo odi oloveti mi e, e mi e. E o, mo e ti odi oloveti mo. O ma odi oloveti me e ya ya. Odi oloveti, ye gbo ko monetize. O e ko awo re here here. We e go ni, o e ko mu e video la dia. I want to play the record. O e ko ya nye nye ma, o ya nye nye ma. U atemo pa, o block we. Odi olove can block everybody. O hono karo eva, o mama. Odi olove te imi o wa. When you talk one chichi for a live video, e call your boy, e call sawe, pa me na saka. O pie wo mu e fua. E o, Rita, ayemi o dagumegu egwa. Odi olove. Orusu emi no si e, ne sugu sugu ogu we keke be Madam Innocent na hi o hi egbe de ne na. Odi oloveti. Eri ati ere e ote odi, odi o. Odi oloveti na gi ona sa e kuwa. E Madam Innocent na so abie woko woko. You know the way, Odi olove was just mocking us. O si okuo ne 44 hour odi ona do pe la dia. E o, uma e, e o. Uwe wa ave social media keka uma wa ha. You think you are wise, you don't wise. Ona ne gbe gbona. Ati ko Odi olove ti we e ka like we. O we e ka like we na kedu awon wa ni. Odi olove ti na tota. Igwa he na o. Odi olove ti wa ota ye kesi we. O ma ese mot. E mada esugu sugu we no we ye, no we ye asa we. For the past 2 years we ke zolo we no ma asa we. Odi olove ti wa asa wo wa ota ya kesu we ya na. O ma ese mot. E mada we sugu sugu. O we ye don asa we. Beg Odi olove ti. Uma Odi olove ti. Uma Odi olove ti. Odi olove ti. Ve mada sugu sugu ve osi o Innocent ga e bestie. Ve ni ya log Odi olove ti se. O ma de. Ogun me ve to ve ma we. Uma ve ono na. Ogun me ve gist we. A secret na he to mo ro kopa. Aye mi uda. Odion Loveth. Oje. Esther Talk Show at kekere no we akwa. Esther Talk Show. Oga ale Odion Loveth igui. Oga ale legui ezo. Oma ege ne fo ya. Oma ya. No ma ya lahie. No ma ya lahie. E Facebook ire. E ye wo da fun e na agui. Ana do ya mie. Etikele. This many. Oya la dem social media. Ade uhorita. Ve no wa mie view se na. Ere wa mie se ve ni we go ya do sama. Ere wa mie se. Ere Odion Loveth ya mie se. Odion Loveth o si oni wodo. Odion Loveth wa gwo ni wa gwo ma ese 1 week. Agwo ga danyo ge to fi agbon hia e. E onye we e onye adanyo ye fi agbon hia e. Ona deny. Me na de we ma tare no. Innocent okwo na he. O ga danyo e fi o ma e. Ei mi wa ge to pe wa ge video Esther. Na play, na play. Oda fun we leave that video. Wait, Oni, I must answer them. Oni, leave me, me answer them. Oni, leave that video. Ama ere video wo ye pe me no go me na wa pe na. Ai, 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 ai. Roya ve le kwa o. Ado ya ho. Chikele. A wa je na no mala hio to e da. Rita! But hey, you look, you don't know them. You only watch them, you don't understand them. You only look them, you don't know them. You only say that you want to bear well, but you don't know them. Come, let me teach you them. Let me tell you them. Adeho, Odion Loveth ozo veni yoni egbe wodo. Kege ni wate. Mo egbe la ni social media re. Tikele be yama. Ma we egbe la ni. Azo veni, Odion Loveth. Odion Loveth wa ota ye kesi we na. O ma ese uzale ne. E madam sugu sugu, o we ya sa we. O wa we tu ma ama enwe oyo wo, we tu ma ye Nigeria, we problem iro wo. O we ye wa answer. Just imagine. Ubega he, ubega kino se ga Odion Loveth. Ve no wa mi e hon gese ni. Ero ga mi o ese. Ege ni madam Innocent. Keke ni yo madam sugu sugu na lele hia. Odion Loveth, what that like Facebook? Egwa makeup e o. Mami e wa fix eyelash. O wa ri sokoto. O pa wa ri udo. Ere o ga no veve ni. Yena ya gyo. On top of ya ya gyo ni o ma lele. Ona ga shuki ya ifa. Ona ga rejection. Ona ga ri shuki. O gize ye shuku. O gize pon. O gize pon. Whoa. Ah, so no. No, you were not here. Mareva. O, o mareva. We wa he, you are you then looking there. You want to come and be doing gada gada, doing godo godo. You want to be with a big fish. You want to be with the big boys. You don't know them. No, you don't know them. I can tell you the history for what I see on them on social media. I don't know if it is lie or no. It's what I read about them. Odion Loveth has always been like that. Ye man gbogbo. Odion Loveth never ask for a kobo. Eri ye waro. Owa eko areva. Eko anya anya. I want to play this very record now. Well, ebi ye give zeye na ye play. Ege ne zeye ye play ye ye. Where ti le video ni. If you don't make peke. Oh, well, my people, let me block this person. Where me I find out. I don't want anybody wey wan come distract me. You don't see you dey put that like you want distract me. Oh, wa, oh, whatever. A record ni wa ro obo, oh, wa keke. E kwa rejection ni tikele. Tim, o be ri kere. Tikele. Tim, o be ri kere. Yo, no, Odion Loveth wa la wa gbe go veve wa re na. That is Odion Loveth for you. That is Odion Loveth. You no see Esther now. E dey talk, then e dey face Madam Sugusugu. E no face Odion Loveth so, because she know Odion Loveth. She know. She have a taste of Odion Lovett. She had taste Odion Lovett. Where my Odion Lovett? O ma we. Ye titi e ma we. O ma we. Madam Innocenti, she know Odion Lovett. She was even crying on a voice record. Odion Lovett was just laughing at us. Odion Lovett, you know the way Odion Lovett are. You know that Odion Lovett doesn't like us. She never liked them until they separate. She never liked them. She never forgive them. Until she press button, press button with that small follower that you are using to laugh at now. She was there pressing, bam, he pressing, bam. She was there until the friendship. Until the madam Sugu Sugu say, "I will not be telling you anything again, but we can still a friend." Madam Innocenti say, "No, I cannot be your friend if you cannot show me everything." Eh, is zaga zaga now, pom. That is Odion Lovett for you. If na lie I dey talk, why e come be so Odion Lovett sit down for your matter? E never reach Uzole. Ha. Madam Sugu Sugu finally reply you. Finally mention your name. Madam Sugu Sugu before never call you anything. Immediately, Odion Lovett give you Ayemi Undan. Madam Sugu Sugu start calling you Ayemi Undan. Am I lying? Do you want me to start my vision? You want me to start prophesy? Let me drink my drink. Unu ve o, ayo ni to ya uwe. Uma ye kwe mu ve de, unu ve ga nyo. You want me to start prophesying? You want me to start telling you history of these people? You want me to continue to prophesy what I have seen? I have never been anyone lovers. I have never been anyone commenter. I have never commented in their video. I don't comment them. I only look them. But I have put love in their video. Yes. I have pressed love. I have never pressed red head in any one video. I have never did it. But I know them. I know them. By their doing, with what came out for their own. You don't know them. No, person like you now, he may want to read you well. You are that kind of woman that feel too much. Where ọmọ no so se va gbon. Some people, they don't know ya va gbon. They come finally come get that something. They will want use owe take gbo viere. Agaye, aye, aye, aye mi wa, aye mi, aye, aye mi ho. Ovie, awo, ovie so ami wa. Eje ke no keje. That is you, the kind of person you are, Rita, on the social media. A person, a woman that have neglect another woman than you, me my beg eh. Or when you look down on person, say, me my beg eh. Welcome to the place. Ewe wajena. Drink Ferrari. This Ferrari, I go bust am. This one when I dey drink, I never bust am finish. I too dey, I too gallant. I too gallant. I too gallant. I too dey. I too dey. I too gallant. Okay? Imaya dovi of a store. I too beg. Imaya dovi. No, I go tell her. Purity, that's my. Oh, he got me far. Oga Wisa life. Oma beg ode. Oma beg ode. You just dey talk say na your sweet sister, not even your sister, your bo wa keme, bo wa keme. Eh oh. Eh oh, you mama, oh, say no weje. Eh yeah. Eh oh, unyi we, oh, si ona you we gberita. No be even your sister, your street person. Yeah. Yo se nu weje we, unu we, o se nu weje nu we. Unu we, o si e. Your pride is just too much. Your say na me get am pass is just too much. Laughing at people, looking down on people. Woni no re, mi ate, be joma te he wede mi saga between she and the Innocent. Oh, what would bring her? What would bring her? Yeah, okay. E worry. And then wa me have go social media na me wa eyan. When you turn am, when you do me latia. Mami mini pit, madam mini pit. Oh, madam mini pit will look you from afar. We be mini pit you. We be mini pit you like this. We be mini pit you. We become a mini pit you aside. We be saying it. Ziegbehe madam mini pit. Madam mini pit. Anytime you have a wish to answer you, madam mini pit will come and answer you. Mini pit will come. Please, if you know that I am lying, ask Madam Innocent. She know mini pit. According to Madam Sugusugu, she said, I am quoting. Owe Madam Innocent as kpokporin, sending message for everywhere to ba Madam Mini Pit. Owe ehie mamie. Owe mamie. Owe Mini Pit. When you know that mini pit have many leg. Mini pit have many leg. Mini pit, how many leg that mini pit? If you remove one, it will not shake. It will continue to be mini pitting. Oh, hey, Madam Mini Pit. Rita, welcome to Madam Mini Pit Temple. Zigbe, when she will finally answer you, I will come to come and tell you something about Madam Mini Pit. We can why enjoy Madam Sugusugu. Madam Sugusugu will be using you to be doing pay show. That is where Madam Sugusugu have power. Pay show. He will say, "I have details. Very hot. Come and hear it." Madam Sugusugu will not mind. Even though it's 50 people that present, count 10 naira, 10 euro into 50. Madam Sugusugu know how very well to count money. He know how to put them together. She know what she will cook. And people will come and buy. She know how to cook it very well. Oh, wa le busy you won't. When she will be cooking her beans, she will be saying it. "I am going to pay show. Come and hear it." It will be filekua. Maybe you will go to the pay show, you will not hear anything. That is Madam Sugusugu for you. Madam Sugusugu, when she will be cooking goat head pepper soup, she will be saying, "Pay show loading. My lovers, my people, come to the pay show. I have these details." You will go there. Madam Sugusugu will be repeating what she has already said, cooking beans and the goat head. You will not hear anything. But you have already paid 10 euro. Ah! Rita! When me want a mother, what we me at eba, Madam Sugusugu here, we, ukpona. Iya, you we begedege. She will be there cooking, oh. She will be saying, she will not hurry. She will put two weeks. She will be broadcasting the pay show. She will be filekua one by one. "I want to do pay show. You want to see what Uhunda did? You want to hear the news of Uhunda? You want to see what Uhunda has done? You want to see how Uhunda born for 10 papa, 10 father? Madam Uhunda had three children in Nigeria, you don't know?" She know how to cook it. She will be cooking the goat head and the beans. You know she like cooking beans. She will be cooking, she will be preparing. People will start paying 10, 10 naira. They will be paying for their friends. Gisting people. She have those group of gisting people. They will be paying for their brother, paying for their sister-in-law. They want to come and watch. When they reach there, Madam Sugu Sugu will say, my people, no be small. Make una no marry Ayemi Unzan. I wish na person marry, na person na do ikokobiri for her. She for don dey laugh am since. People will start hungry. They will say, "Madam, please, we didn't pay for this special." She will not say, "If you don't want to listen." If you don't want to listen, go. Your money, you don't pay. You will not draw back. If you think I am lying, go and ask Blessing. She know what I'm saying. The Calabar girl that married to Igbo, go and ask her. She know what I'm saying. Then Madam Sugu Sugu will start it. You will change it. You will not hear that news. The next time, maybe somebody will just call. He will say, "Madam Sugu Sugu, please. Say, eh, ya, ye, nyi, nya." She will say, "My mommy have called. My mommy say I will not say it again." You are respect Ijeme. Ijeme. Mother Sugu Sugu has said it all. She will not talk. The next time again, the next month, he will also write in patient loading. He will say now the final judgment want to be heard. He want to be heard. 5 euro to enter the pay show. You will pay. You will be expecting that you want to hear everything. That day will reach. She will change it again. Meanwhile, Rita Ayemi Udan, maybe she will also turn to her innocent friend. She will say, "All these things is because of Mother Innocent on Facebook. She have been doing it high." The people will start hungry for the gist. "Ah, mama, we don't pay for this. I beg you gist us now." Before you know am, 30 minutes, oh, ah, Rita. No. Ema mi oboya lele Madam Sugu Sugu. Iya mi oboya zigo yenewe. Iya mi oboya pay oye pay show. Iya mi oboya deport ogie. Nene, e pot cooker, iya gift ene. Ugi ama ine gift ene de because oma ine talene, oma ine wene de. Me no wa sun ene na. All those, ale ema no wa de depression. Iya ale sun gift e. Lady Monica, the AKA, the Mother Sugu Sugu in Ayemi Udan life. We wa la jenu gi ame ade e gas cooker gwe, pot cooker gwe, fry nene ni gwe. Kami yemi no menu gi ade mu gwe. Because when you not cure their depression, they will start buying you gift. Where na ya, where na ya jena. I don't use this funny video. Take clean my fridge or finish. I'm laughing. Thank you, darling. Thank you. Now even me sometimes I go dey watch live video. I go just dey mop. I go dey do everything. So I believe you. I believe saga no more because even me I dey do am. I dey do am. So I believe you. There was one day I was just watching Mama Suzy Suzy. I was just cleaning my son bedroom. I finish everything. Na only bedroom one. I just dey laugh. They can't clean any for. Now when I come say, wa pe bedroom na. He say we pon abma wo bi na to boy do pe. Because I will say, ah, you are the one that will clean your bedroom, but I will not do it all. Because of Mother Suzy Suzy, when you're talking one day, when you're saying that I am a liar and you are a liar, I was just laughing. I finished cleaning kitchen. I enter my son. I was just cleaning. And I even shout for this boy, say, na him go clean. I go clean now. I do everything, man. Before my eye come clear, say, na bedroom where you say na not be you go clean, na you clean. I say, Jesus. You go clean it. Before me call the shout, say, hey, next time you are going to clean it, oh. I've already cleaned it. So, Ayemi Udan, do you get me? Okay. We ziegbe. Ziegbe. Hey, esugusugu. Madam Sugusugu will be using you to collect some. I don't have no boy collect. Anybody that will cry, say, hey, she said she want to play out there in pension. He didn't play. I will came out to come and insult you people because when she was looking for attention, you people was not there. Na so I say am. Rita don dey run. E no fit run. E no fit run. Infinity Saga, e no fit run. Emeke no lerie. So make I begin clean. Hey, Rita, emeke no lerie. Oye, mo so wan sa eko na. Emeke no rie. Almost wan sa. Ije. Maybe Monica don get project now wey e wan do for this almost where. And me, I trust all those Monica mamas. Nyano wa gwale zo we yan ti. Iye ki 1 billion. Iye ki 3 billion. Abeg, send your account make I drop. As e dey send account, iye wa drop. Rita Oberiwe. No. Eh, Madam Mini Pit, honey, ye kiri. Oh, wa Mini Pit we. Amo gbeni. Ome mo ine ojo love. Mo ye. Mo ine. Eni no wa mu for the first live video. No wa hin, no wa gom me. We na guy tattoo no we pe. Bege. My people, that's why I say I reach show. Ede wa hin, ni ya gwale na any. Ni o. Anybody wey come think for here say wetin be my own. Now you come know this is my work. I am doing it. Okay? When Rita come out, come to say his spirit too much, I send her. I send her. When Rita go come, Mama Gladys come dey gossip me. I send her. Oh, me gossip. Me worry me with Zagbo. Because me ne ya gossip e marokpa outside. E marokpa run no feeding, eh. No be their story I dey talk since. Eh? Me for those I really know this live video presenter. Imenya. Imenya. A mother innocent, if you get one problem, they go come out. Even though maybe na mother innocent for your fall now. In followers wey love and wey God go bless. Oh, wala, she no go even talk like, I just break my phone. I don't have it again. You will see and they go buy for her. No. Aka viewers. Aka, they can't gift. Yeah, can't go. No. No. Please, if you have not shared this video, share this video. Biko no. As they dey use their saga, take dey see people, take dey see like, take dey see love, take dey see share. Me, I want see they use this analyze. Truth analyze, take dey see. I beg, if you never first share this video before, share this video. Follow this page, okay? For more analyze and more many things. Good things.